Палӑртнӑ ҫулпа иртмелле пӗр тимӗр савӑта ҫапса ӳкермелле, тепӗр иккӗшне пӗрле илмелле. Роботсен умне ҫакӑн пек тӗллев лартнӑ. Республикӑра робототехниксен чемпионачӗ иртрӗ. Ҫак техникӑна шкул ачисем ӗҫлеттереҫҫӗ. Чемпионата хутшӑнакансем икӗ ушкӑнпа тупӑшаҫҫӗ. 11 пула ҫитменнисем биатлонра ӑмӑртаҫҫӗ. Анчах кунта йӗлтӗр те, тӗл пеме пӑшал та ҫук. Роботӑн палӑртнӑ ҫулпа пынӑ май тимӗр савӑтсене е тытмалла, е ҫапса ӳкермелле. Аслӑраххисен тупӑшӑвӗ вара траектория ятлӑ. Вӗсен робот ҫулне йӗрлемелле. Республикӑра юлашки вӑхӑтра ачасене робототехникӑпа кӑсӑклантарас тесе сахал мар тунӑ. Шкулсенче пурӗ 124 инженери класӗ йӗркеленӗ. Специалистсен шучӗпе, инженерсене пилӗк ҫултан хатӗрлеме пуҫламалла. Ҫавӑнпа та ҫак конкурс витӗмӗпе аслӑ шкула ӑслӑ, инженер пулма тӗллев тытнӑ абитуриентсем килессе шанаҫҫӗ. Ҫак ачасем хӑйсен умне кун пек тӗллев лартнӑ ӗнтӗ. Республика чемпионатӗнче ҫӗнтерсе Раҫҫей тупӑшӑвне хутшӑнма ӗмӗтленеҫҫӗ вӗсем.